Parlamentu Nasionál husu governu atu kontrola imigrante sira ne'ebé tama Timor-Leste ho volume maka'as. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, deputadu bankada CNRT, Natalino dos Santos, liuhusi plenária segunda-feira ne'e, kestiona tanba imigrante barak mak tama mai rai-laran. Imigrasaun sira-ne'e maioria husi Xina, Pakistán no Índia ne'ebé domina ona Timor-Leste, no sira la iha objetivu loloos mai Timor-Leste. Halo kontrola be ita-nia ema imigrasaun sira mai sira liur ne'e. Ita haree kuaze Xina atu domina tiha ona iha be Timor ne'e, tantu fa'an sasán, fa'an modo, fa'an be Pakistán sira, Índia sira. Ida-ne'e ita tenke preokupa tebes, atu husu haree, i oinsá atu fó solusaun ba ida-ne'e. Tanba ida-ne'e ha'u foti asuntu sira-ne'e atu haree, porque ita haree tuir informasaun ne'ebé aviaun kuandu mai, agora aviaun voo direta Dili ba Xina, i mai barak tebes. Sira mai halo, sira mai investimentu ka, mai turista ka, se turista sira destina ba ne'ebé. Ida-ne'e preokupasaun husi populasaun sira ne'ebé maka fó informasaun mai ami, i ami klarifika iha imigrasaun dehan loos duni sira-nia entrada mai ne'e maka'as tebes, sai tuan de'it, agora sira hela ne'ebé. Tanba ida-ne'e husu ba imigrasaun atu kontrola ema sira-ne'e. I se sira mai sira traballadór ka sira mai halo, mai indústria. Ha'u preokupa tebes. Tanba ida-ne'e ha'u foti kestaun ida-ne'e, i atu fó husu ba governu atu tau atensaun liuliu kontrola rigór ba imigrante sira ne'ebé tama mai, sira hanesan investór ka, ou mai para atu buka servisu ne'e atu taka dalan ba timoroan sira. Obrigadu. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa dehan, iha semana kotuk Ministériu Interiór aprezenta ona alterasaun ba lei imigrasaun, hodi halo ajustamentu. Kontrola imigrante, imi hotu hatene semana kotuk Ministériu Interiór aprezenta hela alterasaun ba lei imigrasaun nian, ne'ebé ke ami aprova ona, i asuntu sira ne'ebé ke ohin señór deputadu sira foti ne'e tama iha kestaun ida, governu haree hela, Ministériu Interiór haree hela, hodi halo ajustamentu ba ita-nia lei imigrasaun nian. Ita espera katak ministériu relevante inteira asuntu ne'e i ajustamentu ka alterasaun ba lei imigrasaun nian ne'e atu resposta ba pontu situasaun sira ohin señór deputadu sira foti sobre uzu be pasaporte turístika nian, lori halo atividade servisu, buat sira-ne'e hotu. Ministériu haree ida-ne'e mak halo ona alterasaun ba lei imigrasaun, hodi halo ajustamentu i halo reforsa tan imigrasaun nasionál nian para atu bele adapta ho situasaun sira hanesan ohin aumentu sidadaun estranjeiru sira-nia entrada, saída, depois liuliu entrada ne'e halo envolvimentu iha atividade komérsiu nian iha ita-nia rai-laran. Entaun, alterasaun da lei imigrasaun nian semana kotuk halo iha Konsellu Ministru ne'e hodi responde ba pontu situasaun sira ne'ebé ke ita-nia sosiedade sira preokupa. Inklui señór deputadu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.